Snăn Jrai New Free, ơ lŏm kơ či čang ayŏng amai adơi, lĕ ƀing găp găp yang. Tơlơi tluôn kâo anai jing sang, sa boh sang prŏng, sang mă bruă kơ anăk Đêga drei. Snăn kơ kơnuk kơna anai hĭn ñu dŏ huĭ. Ya tơlơi ñu dŏ huĭ? Yua dah hmei pô hưn dah kơ hrơi mông kơ tơlơi Đêga ala dăp ngư drei ti Tây Nguyên dih. Arăng tơjuă ngă sat. Laih anŭn thŭn 2025 anai jing ti ala čar Mi hmâo laih sa boh sang mă bruă kơ anăk Đêga drei. Kơ tơlơi Yuăn tơjuă ngă sat. Đăm laĭ ôh Yuăn Đê drei, Yuăn dŏ krăp čar, đa čar Mi, đa čar Úc. Ñu ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi ñu pia chế độ Cộng sản Việt Nam anai. Độc tài, độc đảng anai. Snăn yơh, drei ƀuh. Ñu pia anŭn Cộng sản anai kơnơ̆ng ñu mă bruă kơ gŏ sang ñu pô đôč, ñu ƀu thâo ôh kơ msĕ si ƀuôn sang. Anai anai ƀuôn sang anai Đêga drei, wơ̆t kơ phung Yuăn ñu pia ư ja pa prŏng, đa dŏ ti ƀơ̆ng sat, đa dŏ ƀơi gŭ kơban, đa dŏ ñu pia sang tĭ rĭ. Yua dah anŭn msĕ si ñu pia Yuăn phung kơnuk kơna ñu anŭn ƀu hmâo quan tâm ôh. Hĭn jai Đê drei. Anŭn ih ƀuh mơ̆ hă? Anăk Đêga drei hă, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kơjar hă ƀu hmâo ôh. Kơnơ̆ng Yuăn ñu đôč, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kơjar. Snăn kâo hmâo blŭ mbĭt sa čô mơnuih dŏ ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Kâo ƀu thâo ôh ya mta tơlơi truh. Ƀiădah ñu tui si tơlơi ñu blŭ lĕ lŏn dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang ƀu hmâo lŏ ôh. Ƀu hmâo lŏn či bruă ngă hmua ôh. Kơnăp yơh. Dŏ čang rơmang kơ lŏn čar Đêga drei srăng truh. Ƀiădah Yuăn laĭ một cây làm chẳng nên non, Yuăn laĭ ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Snăn yơh, ti Tây Nguyên dih, wơ̆t kơ tơdrŏk mơkăn, lăp čar Mi, mơdah ti čar Canada msĕ mơh. Ăt dŏ čang rơmang mơ̆ tơlơi anŭn. Ƀu ƀiă ƀu hmâo čang tơlơi čang rơmang, ăt čang rơmang mơ̆. Tơlơi čang rơmang. Drei čang rơmang sa čang hmâo pô gưt gai kơ anăk Đêga drei. Čang Đêga drei hmâo msĕ si djŏp anŭn ta msĕ si pô mơkăn mơ̆n msĕ si công ty. Mơdah anŭn, ñu pia nhà máy anai, nhà máy dih, lum anŭn ta. Snăn yơh Đêga drei dŏ tơgŭ tơlơi phiăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. 50 thŭn rơgao laih. Ơ ƀuôn sang, găp djuai, nuih pôl. Ơ mơ̆n adơi, mĕt wa khua mơdôn ƀuôn sang drei. Ih lăng wĕ tơlơi hơdip kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Sĭt ñu laĭ, 54 dân tộc anh em. Sĭt ngă anai hĭn, ñu čăm pĕng theng kơnua, mă lăm hă lăm dê, djuh ia, ƀuôn sang drei. Wơ̆t kơ djuai ania ñu msĕ mơh. Tơ anŏ 54 dân tộc anh em. Ñu laĭ ñu mă bruă anŭn ñu laĭ cán bộ. Sĭt laĭ, của nhân dân, nhà nước của nhân dân, công an nhân dân, cơ động nhân dân, bộ đội nhân dân. Sĭt ngă, tơ hrơi ƀuôn em tă, hrơi 23 mlan 1, mlan 3. Hrơi 21 mlan 3 thŭn 2023 mơ̆ng anŭn. Ñu čăm pĕng theng kơnua, anăk Đêga ala dăp ngư drei ƀuh mơ̆. Ih gun truh kơ pơ̆k ih, truh kơ sang ih kơh. Ih mơdih. Truh kơ pơ̆k, truh kơ sang, truh kơ hma mơdê lŏn ala ih kơh. Ih mơ̆ tĭng Yuăn pia. Tơlơi anŭn ih gao yơh. Snăn yơh. Jih jang ƀuôn sang drei sa ai răm bĭt, čang mă wĭt lŏn ala Đêga drei, hlăm lima tỉnh Tây Nguyên anŭn. Kâo laĭ wĭt laĭ nanao laih, kơ tơlơi Tây Nguyên drei, ñu dŭm mơ̆. Ñu anŭn 54.000 mét vuông. So với Hà Nội dŭm 16 lần, so với thành phố Hồ Chí Minh ñu mâo 26 lần. Snăn ñu huĭ snăk, anăk Đêga drei mă lŏn. Ñu huĭ snăk Đêga drei mâo khua čĕ krê, gưt gai. Ñu huĭ snăk. Kơ yua dah Đêga drei mâo khua gưt gai. Ñu srăng wĭt ti lŏn ala ñu Hà Nội dih. Mơ̆ng tuyến 17 dih. Snăn Yuăn mâo sa čô Yuăn dŏ ti Úc dih. Ñu blŭ bĭt hăng kâo ñu laĭ. Ñu ƀĕ mơ̆ng tuyến 17 anŭn ñu laĭ. Anŭn hrơi ƀơi anai anŭn, tơdah drei mâo lŏn čar ñu laĭ. Drei ngă biên giới tơ anŭn ñu laĭ. Msĕ si Donald Trump ngă biên giới giữa Mexico hăng čar Mi. Tơlơi anŭn chắc chắn rồi. Brei Yuăn anŭn ling ôh lŏn čar drei. Yuăn phung miền Bắc. Còn miền Nam, ñu miền Nam ñu. Yuăn ñu, Yuăn ñu. Còn drei lŏn đe Tây Nguyên drei, Tây Nguyên drei. Tơdah drei mâo mă lŏn ala Tây Nguyên drei. Kâo laĭ kơ ayŏng adơi drei ƀuôn sang drei. Đơ ih čang lŏn. Ih rông ih mô rông ih bao. Ih pla kơmŭn kai, mdê khôi, mdơ̆ng pơ̆k mdơ̆ng sang. Ƀiă kâo laĭ 100 thŭn, 1000 thŭn hai ka ƀu ƀuh ôh Đêga drei ƀiă đôč, lŏn drei prŏng. Hlăm Yuăn ñu á, người đông đất hẹp, drei anŭn á, đất rộng, người ít drei. Snăn yơh ƀuôn sang Đêga drei anŭn sa ai hrăm bĭt wơ̆t. Wơ̆t kơ phung mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ih ƀuh yơh. Ih ƀuh klă hĭn kơ hmei pô. Tui si ih thâo ñu laĭ. Ñu nao ti Geneva ti ñu laĭ, si ñu laĭ. Hmei mâo ƀu blŭ ôh tui si tơlơi ñu pia boh blŭ kơ phung pô lŏn. Ƀiădah hmei blŭ, tui si kơnuk kơna mtrŭt blŭ, tui si ñu laĭ mơnuih dôk jưh kơđap đôč. Mơdah djuai hriăt đôč ñu laĭ, dân tộc thiểu số ñu laĭ. Snăn yơh, ƀuôn sang drei. Ih ngă khua mua, ih laĭ thâo hrăm ar. Ƀiădah ih mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih brei ƀuôn sang, ană ƀuôn sang ih. Ih brei mơ̆ng adơi ih. Ih brei amĭ ama ih. Tơlơi kơnăp mơñai. Lŏn čih bruă kơ mâo, lŏn ngă hma kơ mâo, lŏn lam ta dơ̆ng ñu pia pơ̆k kơ mâo, dơ̆ng sang kơ mâo. Snăn yơh, phung mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam brei ih mdih wơ̆t, ih đăm hưp ham anai ôh kơ prăk mah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ênuk anai ñu mâo êlu ênuk. Ih gir mă bruă, čih bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtơr. Ih dôk, ih pă anak hlăk čô. Msĕ si anŭn tơl ih mơdŭn khua. Ih ngă kơ pô, ngă kơ anak ih, ngă kơ čô ih. Ƀiădah ênuk anai ñu mă bruă kơnuk kơna Cộng sản, ênuk anak kơ čô ih dih. Dưi mơ̆ hă mă bruă kơnuk kơna Cộng sản anai? Mâo mâo dưi ôh. Kơnuk kơna ñu khôn lắm. Ñu plư ih. Bi mdjiê mĕt ih, bi mdjiê wa ih, bi mdjiê ayŏng ih, bi mdjiê adơi ih. Snăn mông anai mơi čăm blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat drei. Ih dih dih ih ƀuh klă hĭn, ih dih dih ih thâo klă hĭn. Ƀiădah ih ƀu sŏng kơ jơlah ih prŏng tơlơi kơ huĭ kơ djai. Tơdah kâo huĭ kơ djai mơ̆, lĕ pô mkăn huĭ kơ djai mơ̆, lĕ pô blŭ brei kơ ayŏng adơi ƀuôn sang drei. Yuăn ñu ƀu djai ôh. Ñu lĕ djai hĕ pô anai, lĕ pô dih, lŏ kơ biă. Yuăn pia tổ chức anŭn. Snăn mơ̆ hrơi thŭn 1975, phung Hà Nội ñu ba ling khan anak čô ñu, ƀuôn sang ñu, nao lip, nao blah. Ñu huĭ kơ djai mơ̆ hă? Mâo huĭ kơ djai ôh. Ñu laĭ kâo săn sem lei kâo djai kơ yua ƀuôn sang. Snăn ƀuôn sang ñu khăp kơ ñu. Drei msĕ si ih huĭ kơ djai, ƀu gir jik bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtơr ôh, kơ mô̆ anak ih. Si ih thâo mâo pơ̆k prŏng sang prŏng lĕ, si ih thâo mâo mdê kôi lĕ. Snăn mơ̆ jih jang phung đaŏ, ih ƀu khăp ôh phung đaŏ. Tơlơi blŭ đôč khăp phung đaŏ, ƀiădah hlăm tơlơi ngă ih ƀu khăp ôh, ƀu dŏng ôh, ƀu mgang ôh. Čăk hĭn drei lui đaŏ. Đaŏ ôh. Đaŏ anŭn bloh anŭn ñu pia anŭn hlăm dŭm hră Aê Diê, hlăm tơlơi phiăn ñu laĭ tơ̆n đăm yua anăn Yêhôwa Aê Diê ai mang ôh. Mang tiếng tăm đôč. Thực chất Yuăn laĭ tơ̆n ƀu mâo đụng đến ôh. Snăn lu mơnuih rai tơ Thái Lan čang mâo rơbâo čô. Ƀiădah dŭm čô gŭ đĭ, blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản tơjuă ngă sat Đêga tơ ala dăp ngư tơ Tây Nguyên đĭ. Ih ƀuh, ih ƀuh rŏ, ih ƀuh klă. Ƀiădah dŭm pluh rơbâo čô mơnuih nao čar Mi dih. Ƀiădah dŭm kŏ mơnuih đĭ blŭ, đĭ mgang, mă bruă kơ anăk Đêga ala dăp ngư, tơlơi kơ Yuăn tơjuă ngă sat. Ƀiă đôč. Mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anai 50 thŭn laih. Msĕ si kơpul ñu pia Central Highland anai. Kơpul tơlơi mơ̆ng mrang jăk anai. Ñu mâo blơi pơ̆k blơi sang anai, ñu blơi pơ̆k sang kơ ƀing ôh. Blơi pơ̆k sang anai čang mă bruă, Yuăn pia anŭn văn phòng. Mơdah Yuăn pia anŭn sang quốc hội, nhà nước. Sang ñu pia anŭn, đe pia anŭn sang phung mă bruă kơnuk kơna, kơ Đêga drei. Tơdah ih ƀuh sang anai, ih hmư̆ sang anai sơngă mơak, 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 kơ ayŏng adơi, mơak, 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 mơak. Anăk Đêga drei. Yua dah tơ mrâo anai mâo sơngă, kơ yua dah anŭn. Anăk Đêga drei nao sui laih. 50 thŭn Đêga ƀiădah mâo mâo tơlơi bi mguôp ôh, jing sa ôh. Snăn yơh, tơlơi khám phá nao chia rẽ Yuăn pia, snăn yơh, mâo đoàn kết ôh, snăn yơh, sang anai ñu mrâo mâo. Yua dah phung đoàn kết. Yuăn pia là chia rẽ thì chết, Yuăn là đoàn kết thì sống. Tui si hlăm hră Mathiơ 15, lan 24, 23, 24. Ñu čih, ih lăng mơnăn. Ƀuh yơh. Ñu lĕ ti čar, ti sang ñu bi pha, ñu lĕ chia rẽ thì chết ñu lĕ. Srăng rai sang. Anŭn ƀôn sang drơi anai hĭn drơi đoàn kết. Drơi đoàn kết wơ̆t ñu pia đại đoàn kết. Drơi đoàn kết kơ thành công. Laih anŭn đăm ngă ôh. Ayŏng adơi kơčŭt dăng ayŏng adơi. Đe čŭt dăng đe dŏ. Kơčŭt dăng đe ôh, đe. Mă ñu pia anŭn msĕ si kơčŭt nao kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Čŭt anăk Đêga drơi, tơ ba tơlơi soh kơnuk kơna Cộng sản dih. Drơi Cộng sản ƀing ih anăk Đêga drơi, ih đăm ngă ôh snăn. Tơ ih ngă snăn, ih jai anai, ih dŏ khŏm bĭt kơnuk kơna Cộng sản ih dưi. Sa hrơi adih ih ƀuh. Arăng thâo čih čang bruă anŭn. Hlăm hdruôm hră ñu laĭ. Ih. Tơdah ih mâo tơlơi soh hăng kâo, kâo pap brơi. Ƀiădah ih soh hăng Yang Bơngăt Jăk, Aê Diê ƀu pap brơi ôh. Yang Bơngăt Jăk ƀu pap brơi. Snăn, ih kơčah laĭ tơ̆n. Tơdah ih soh hăng ƀôn sang, ƀôn sang pap brơi, ƀiădah ih soh hlăm phung mă bruă kơ Đêga, lah dăp ngư drơi, phung ih ƀu lui ôh ñu čih anăn ih hlăm hdruôm hră. Kơnơ̆ng truh hrơi adih ñu srăng tui duah ih. Snăn ih răng ih, ayŏng amai adơi. Snăn anai mông jih laih. Ƀiădah kâo brơi ƀôn sang drơi sa ai hrăm mbĭt. Anai thŭn 2025 laih. Tơdah ƀu sa mbĭt ôh, sa ai ôh. Hrơi adih ană čô drơi kơnăp ñai.